Oh. Aphi? Nang nangmekve ningkan an dolo? Ne ningkan hini lo po. Ningkan hini lo ha? Ne keng atikok ta ningkan ingkoi lo. Ne keng atikok jok ke. Ne ri atikok et ke. Ne keng atikok ningkan che ningkan ingkoi lo, ne mek ave ningkan hini lo. Ante la pini alengthe atum dak vang ma nanglitum ma? Vangve, pa ta nangvang vangve lo. Isen, kene ta kopuman aso abe a Rensing Bey. Rensing Bey ta apok et lo. Ta nang adik phli phle jat ta nangrap bre nang anta. La rong aso ta nanglangle di, la pini Rensing Bey chelang atum along ta. Vangve. Vangve lo, pak ta vangve. Rap bang ta avedet. Te nangtum, halatum aphan chingki tung-o pu ahok ma? Chingki tung-o lo. Mai kethan, lam kethan ta, la phone along karjulong ta pamai ning sampik. Angtong pi. Tigathar. Angtong Tigathar. Okay. Mampen Hanse. Bikrom. Bikrom. Bikrom Hanse. Oh, lata ne pomar lo, lata ne ke ning sampik lam kethan karjulong longlong ne mek la ave seta. Lam kethan karjulong longlo. La Bikrom. Lasi kethan pupo. Ning samdunpik. La Bikrom Hanse pen Angtong Ingti atum aphan lam jing sampik jalo bo. Ning sampik. Mane nangpa non abang ke nangpachetong tha pu jalo bo phi nangphan nang mane. Lapulo, arje le chinine seta, asi ane ne charjulong anta. Te ne nangthan piam mo de phi. Oh, nangthan piam tha po. Ne nangpachetong. Chichia ko asi ane charju kanglong lang. Charju kanglong nangji. Kachepho ke kali bo la Angtong Ingti Bikrom Hanse ke. Chepho ke mothe la mai kethan, lam kethan arjung tungpik pa arju mepik pik amai, ba ning sampik. Lapulo jo. To phi. Ne choro lo ne nang, ne than dampo. Oi. Ne nangtoi pu de phi. Oi. Ne party pen ahut ne nangthan piam po. Bang na bang pa bang po he. Oi. Latum dam o anta la pini son alam ke son kejume pikpik, lason po bang sarpi sarpi atum choningri bang dopik latum Bikrom Hanse pen Angtong Ingti aphan he. Po mas mo nangkarjudun long ta jumepik le. Jumu ne kelang ma he. Ning sampik alam asi. La ne ke la le nangpaklang pi noi pu ke. Sampai ta pu pu. La ne than ne. Dak ke Cheksong Long pulo bo dak ho. Cheksong Long lo. Hapu ta damle hala Bikrom Hanse ke hala Rongtara pu pirthe ta damle. Damlo Bikrom Hanse hapu ta meeting do. Meeting do damlo laso sar ke. Mane latum ke, latum Angtong Ingti pen Bikrom Hanse ke penang an ke latum ke monit aphan avedet avedet le party ke. Pini sitame lamthe an ke than kang monit aphan latum ke. Lam ithan ning sampik. Lalo choro lo phi ne nangthan piam po de. Dak Cheksong Long lo non si rong ta nangkekim cheng lang ke hem ta. Dak he. Anke neli mek ave aphuthak si alang nangkehelo, kedo nang harlong ajo. Non ta nelitum henlo dak hem angtar ri angtar arnam tirim tiram sop angton nangchebui hup non nangduk aphrang non nelitum henlo. Non dak Cheksong Long ke. Ako mantu pen non neta rong ave hem ave rit ave mati. Amat non bang nelitum henlo nangdo cheng lo. To la ne Bikrom Hanse pen Angtong Ingti aphan nala par than dampo. Pavang ponte. Latum banghini an chingki kangtungpik mo. Oh, thithe ko chingki kangtung oh. To phi to ne than dampo de. Ari ke theklonglelo, me avedet ke. La lam than ning dopik ho. Chipu kai chipu kong lo la ning la film la mobile langpo, la Angtong Ingti pen Bikrom Hanse. Latum ase dilo te, arjudun re po nangno ke ingthongthe ke di. Nangno ke ingthongthe lang. Moto nangmek chot de charchi ke di. Osomar aphan ne ning thi ada lahai le peklang oti ne arjung tung ong pupo. To phi ne than dampo de.